Ibaika baru gitu kan. Ibaika harus tumbres. Venga, Lando, ¡Suelta, va! ¡Ahí va! ¡Venga, va! ¡A tope! Ibaika deustu gitu kan. Italia sirven a pre. Italia sirven a pre. Italia sirven a gitu kan. Costa Pecaiku Presegon. Costa Pecaiku gitu kan. Hora hemen lehenengo ziaboako denbora. Zarautz 3:57. Elantxobe 4:02. Izuntza 3:57 baita. Ondarroa 3:59. Baiza, 3:37. Vamos con los días. Zarautz 3:47. Elantxobe 4:02. Izuntza 3:47. Ondarroa 3:49. Ibaika 3:37, el mejor tiempo. Deusto 3:47.
3:44. Zierbana, 3:55, 3:45 lehen ziagoan. Orain arteko denborarik onena, Ibaika, 3:37, 3:37. Aizta, hirugarren! Hirugarren! ¡Aupa Gorka! Muy tarde, muy tarde. Muy tarde, 3 segundos. Sí, sí. ¡Atzera, Lando, atzera! ¡Luze, Peru, luze! Hirugarren goian! Venga, Peru! ¡Va, va, va, va! ¡Oye, va! ¡Lanza, lanza, lanza! ¡Lanza! ¡Oye, Aitzaki, Lalo, Quique! ¡Venga, asegura! ¡Va, va, va! ¡Aupa Ondarra! ¡Venga, Mutillak! ¡Venga! Lehen ziagogako denbora. Kostape, 3:41, Kaiku, 3:38, Beraz, lehenengo ziagogan denbora honena, Ibaikak emandu, 3:17, 3:37. Ondoren Kaiku, 3:18. ¡Vamos, tía! ¡Caurena, caurena! Venga, arranca, arranca. Venga, Lucas. Venga, Igo, Igo, Igo. Bigarren ziagogako denbora. Denbora honena, Ibaika, 10:10. Ordena, Zarau, 7:31. Erantzove, 8:00, 8:00. Izunza, 7:30. Ondarroa, 7:38. Ibaika, 7:10. Deusto, 7:30. Ya, 22. Un segundo mejor, Ibaika. Voy a ver. ¿Kaiku? Ah, esta mañana. Kaiku. ¡Apa Kaiku! Italiaren denbora, 7:22 bigarren ziagogan, 7:22. Zierbanaren denbora, 7:24. 7:24. 21. O sea, 20. ¡Apa Kaiku! 15. Venga, Andere, venga, Andika. Venga, apaye. Ondo bijua, venga. Oso ondo. 15. 16. Venga, venga, Botilla. Venga, Unai, ánimo, ánimo. ¡Eh, Jajo! Bigarren ziagogan, 7:14. Kostape, 7:14 baita Kaiku, 7:14. Bigarren ziagogako denbora honena, Ibaika, 7:10. Ondoren datoz Kostape eta Kaiku, Gipuzkoa eta Bizkaiko txapeldunak, 7:14. 4 segundutara.
Kantari hasi behar gako neska txakin kontu izan biharrengo batzuekin ez pentsa gero daniko lakuekin. Kantari hasi behar gako neska txakin kontu izan biharrengo batzuekin mutilaken gainetzen dira noiekin. Galtzaztua dituzte tela zozo fina kolore zuri gorri berde urdina nabarmen dituzte ipurdi ezkina. Galtzaztua dituzte tela zozo fina kolore zuri gorri berde urdina mugitzen dituzte mutilaren grina. Ona hemen hirugarren inaugurako denbora. Sarau, Amaika berrogetamos, 11:45. El Anchove, Amabi hogeita hamar, 12:30. Izuntza, Amaika berrogeta hiru, 11:43. Ondarroa, Amaika berrogeta hamazazpi, 11:57. Birula, mutizarro bere gula eta baita posi zazpiez gabitza bat ere gezi. Birula, eta mutizarro bere gula eta baita posi zazpiez gabitza bat ere gezi. Baizaren denbora hirugarren ziagugan, Amaika emezortzi, 11 minutos 18 segundos. Deusto, Amaika berrogei, 11:40. Orain arte denborarik onena, hiru ziagugetan, Ibaikarena. Kanta berde xamarranik ez zinukatu azkoaren guztorako da xede ardu ezertan utzein bade bihotzez parkatu. Kanta berde xamarranik ez zinukatu azkoaren guztorako da xede ardu orain besterik gabe jenden bukatu. Bat birula, eta mutizarro bede gula eta baita posi zazpiez gabitza bat ere gezi. Bat birula, eta mutizarro bede gula eta baita posi zazpiez gabitza bat ere gezi. Amaika hogeita zortzi, 11:28. Zierba, Amaika hogeita hamalau, 11:34. Hirugarren ziago denborarik onena, Kostapeta Kaiku. Biek denbora berdinarekin, Amaika hamazazpi, 11:17. Ibaika doa hirugarren, Amaika emezortzirekin, segundo batetara. ¡Venga, Mutilla! ¡Aponarro! ¡Venga, Mutillak! ¡Oso ondo! ¡Oso ondo equipo, oso ondo!
Irugarren, llama bat, denbora, berdina eman dute. Amaika, amazazpi. Juvenil masculino, Besabe, Ibaika, Pietaria, Kontxape eta Kaiku. Hona hemen, denbora, jasotako denbora. Lehen da bizi, juveniletan, Kostape. 14:49:03. 14:49:03. Bigarren Ibaika, 14:52:56. 14:52:56. Hirugarren Kaiku, 14:53:14. 14 minutos, 53 segundos, 54 centésimas. Laugarren Getaria, 15 minutu, 4 segundu, 12 egunereko. 15:04:12.